Ayera e sorteo ofisial di e lista di espera pa Prekario Karnaval 2026 a wòrdu realisá ku éksito via un sistema kompletamente digitalisá. E sorteo a tuma lugá den presensia di nuebe testigu pa garantisá transparensia di e proseso. Presidente di Parlamento señor Brownbill a aktivá e sistema dor di primi e boton ofisial kaminda a generá e resultado. Durante e sorteo, 240 hende a wòrdu selekshoná a base di e kantidat di espasio disponibel. Den e proseso aki a tene kuenta ku transparensia i tambe ku e privasidat di kada kliente. Na mes momento a informá na esnan presente ku despues di e sorteo, den 48 ora, tur partisipante lo risibí un email ofisial di parti tim di prekario ku informashon tokante nan resultado. E personanan selekshoná lo risibí un email ku instrukshonnan di pago i kua ta e parsela ku ta na nan disposishon. Tim di Prekario ta gradisí tur persona pa nan interes i partisipashon den e lista di espera 2026.